Los sonidos del alma no llegan por casualidad, llegan cuando tú estás listo para soltar un suspiro. Daniel Mancini nos recuerda que las vibraciones entran por el cuerpo, se transforman en emoción y nos ayudan a conectar con una forma muy profunda de nosotros mismos. Y si ese sonido que tú sientes es un camino de regreso a ti,